PMAY-G Longle Kesomar. Laso a-program tong nangchipon. Hamren MAC sir akehai. Lapen Tulang Rongkhang MAC sir akehai. Lapen nangchetong rut kedam PD, DRD sir akehai. Pini nelitum ladak kaselam asonthotsi, ladak foundation stone kaselam asonthotsi, kadokave Karbi Anglong along ta pini arnisi kaselam lo. Lasi CM sir vang thikte dalo, isi mane kene sir akam do iko ko si vang thikte dalo, lasi pini laso Longle Kesomar aphan di Hamren MAC sir, Mosing Timung sir aphansi laso Longle Kesomar aphan. Laso aphi ke Rongkhang MAC sir aphan. PD sir. Arnisi, kachingvai ateng. Pini atarik ke gundai ya block anta. Pini Sri Foundation Stone laying program pini nai. Kachingvai ateng si pini ya. Rongkhang block ta ini. Lasi laso Central Foundation Stone laying program along. Rongkhang Honorable MAC, Director, program ateng, kachingvai, sorkari kachingvai ateng. Along pin a-block ta pini. Hai angsi, non ke vangni ahem so, ara abang ke, net mesen pen, anggap tang ko, net mesen pen, PMAY-G যিটো গ্ৰামীণ, সেই ঘৰবিলাক আমি একেলগে একেদিনে চব ব্লকতে এইটো ফাউণ্ডেশ্যন কৰিম বুলি কৈছে। সেইটো আলোচনাৰ কাৰণে আজি এই অনুষ্ঠানটো ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰিবলৈ হৈছে। গতিকে আজি এই অনুষ্ঠানত মুং ডাঙৰীয়া, লগতে BDO বাইদেউ ৰংপিপি আৰু লগতে আমাৰ VDC চেয়াৰমেনসকল আৰু ব্লক ষ্টাফসকল আৰু বিভিন্ন জেগাৰ পৰা অহা আমাৰ PMAY-G beneficiary বন্ধু বান্ধৱীসকল, সকলোকে মই নমস্কাৰ যাচিছোঁ। নমস্কাৰ, kardom. বিশেষ আয়ুৱে ঘৰ পাইছে, তাৰমানে PMAY-G গ্ৰামীণ বিলাক কিছুসকলে এইটো কমপ্লেইন কৰি আহিছে। গতিকে সেইটো কেনেকুৱা ধৰণৰ আমি 100 এণ্ড 100 আমি পাব পাৰোঁ,